So yon, start na natin to. Bumanat na naman si Cash G tsaka si Lil Lucis. Basahin natin yung title. Pasensya na sa mga rapper na hindi namin matatapakan dyan. Alam, baliktad ata yun ah. 4.k views 9 days ago. More freestyle bars pa kasama buong Kuloco Sky. Kahit ilang part gawin nyo panonoodin. Sana may lyrics din yung beatbox. Mix nyo ginagawa. Daming umiyak na rapper ngayon. Yung malupay. Start na natin to. Dami na naman iiyak nito. Let's drop the beat and I speak a little bit bars. Cash G, bang! Lil Lucis. Lil Lucis. Muntik pa makalimutan yung pangalan ng putik. Let's go. Yeah. Pasensya na sa mga rapper na hindi namin matatapakan dyan. Ang haba ng title. Grip bar. Puro gun version ah. Yeah. Sempre lagi sambing galabusan bimbilabis sambung galadin sambang balasing gambang balaging gambang balabi. Ang lamig ng bitaw. Kalapit din sa lapin na nakino na brr. Lapin din sila pito na pachina bitaw now. Mala ibang bansa ang galawan. Tapi na kila sa pena kinapela so menano. Aboy. Kala sa pina Kibinichikin na pinaka-o. Aboy. Ilagyan pa talaga ng effects para mas malupit tingnan. Talagang malupitong ka, bata. Nagtitiktok pa sa likod. Talagang malupit. Sanalapi, kalaban bumula na bunalabi. Sanalabi na sidi, kalabo na ganabi. Sanalabi na lapo, kalabi na sidi. May kidlat, ibig sabihin ng kidlat na yan, mga par, ibig sabihin ng kidlat na yan, mabilis. Ganun sila kabilis, kaya nilagyan nila ng ganyan. Nalabi, kalababo na labo na ladi na babo na labi na gano na labi. Ciao. Tingnan mo, may pa ganun pa. Shhh. Kasi yung flash nga, mabilis nga talaga silang gumalaw. Gano na labi. Ciao. Kadapo. Katalapi na nakisa na kem na nakila malaki na malaki na puta. Aboy. Kalabala kumta pam na bidang Talagang mahihilo ka. Pinaikot-ikot pa eh. tam tum na kisam talaga na palaga sa palapan kaya labikin sa gada. Boy. Something false kambala pista la pingala bungala pista la pingala bella kabala bella dina bago na puno na bina na po kana na bina na pala na pala kumala chupela kinabido. Kam na Kahit si Kokoy, mahihirapan talagang anuhin ay. Mahihirapan sabayan rap nyo eh. Bo, sam na kim na projective. Punta na bilagin na pinta na kumbala kim na bilog na pimpambi. Water. Pinalagaw wala kita pa na ko na pizza na rock. Down na kim na pinta na kila na pinta na kumdos. Talagang dapat lang talagang tawagin kang malupiton. Talagang malupit ka. Sana la pika la pisa la pu kambala gisa la pingala gosa ta pingala bungala pisa la pi kadla pila la bana la baga la pila la bala ke pila la bala ke triple time. Kahit yung kasama niya, nahirapan lang intindihin yun eh. Yeah. You started with a shit, bro. Pow. Yeah, antayin ko lang yung balo. Yeah. Anong papansin mo dito? 3 language yung tinira nila. Ginawa nila yung 3 language eh. Yeah. Ella se pena se perdi, ella mette se deve pensi, ella sa pena pa culo pa tutto la pena sa pena na pensi. Ella Tsaka mapapansin yung pangaparo. Walang chorus to. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy lang ang bara nila eh. pesa la pieta la kill sa peta la kumta la peta la pi, ella sa pena ka peta sa kama la kasa pina sa pina bi go. May paipik pa na multo. Ibig sabihin yan bar, na paipik na multo na yan, nakakatakot sila. Yung dating tindihin niya yun. Iyak na lang, iyak. Sana la pingala boost kam kanza la pingala boost kam. Tapos yung pabukas na yun, ibig sabihin tapos na. Tapos na par.
Kambala bunga beat, pamalagi naman na pizza na bunga na bigga ka po, mapapila baba, kama mapila na luna, mamani na bunga, mabunga na baba, baba. What the fuck? Kaya papatungan mo yung boses mo. Sabi bunga na beat, pambala binga na bunga, kambala binga na bunga na bunga na binga na bunga na bunga na Tinalo nyo pa si Aklas na ano ah. Pangkalawakan yung ano ah, verse ah. binga na. Yeah. Tangina, sobrang nag-iinit ako dito. Grabe yung kakulab ko na si Lil Lucis. Cash G nga pala. Tangina, pasensya na sa mga rapper dyan. Kunin nyo kami sa mga event nyo. Brr pa. Kita-kits tayo sa mga gig. Talagang malupit. May gig pa. Bang! Face out!